olen Erik Õllam, Green IT juht ja samuti Telia ärikliendi seadmete finantseerimise nii-öelda juht. Et tegelen virtuaalselt siis Telias seadmete teemaga. Ja räägin teile siis põgusalt, mis asi on töövaateenused ja juhatan sisse siis selle valdkonna bloki ja seal on nii-öelda kolm küsimust, et mida üritame siis praegu vastuse leida, mis on see töökohateenused, mis on uus normaalsus, et kuidas me täna kõik tegelikult töötame ja kuidas Telia siis saab teid aidata sellega, et kõik toimiks. Ja kusjuures tuli veel meelde Marguse ettekandest, et kui palju teist teavad, et on üks seadusandus välja tulnud, mis on siis rahapesu tõkestamise seadus. Ja näiteks, kui teie teete lepinguid, mis on üle 15 000 euro, siis te peate kas füüsiliselt kohtuma lepingu sõlmimiseks või tegema seda video teel. Et tänases situatsioonis vast füüsiliselt keegi kohtuma enam ei hakka, et siis see videolahendused on tegelikult sellised, mida tasub nagu mõelda, et täita seadust. Et võib-olla natuke on see uudis teie jaoks, aga tegelikult kui hakatakse võib-olla rangemalt kontrollima, siis seadust võiks täita. Et videolahendus on üks võimalus selleks. Aga lähme siis edasi töökoha teenustega. Mis on need täna need takistused, mida kõik tegelikult näevad, et mis takistab töötajal tegema efektiivselt oma igapäevast tööd? Et esimene asi on kindlasti on seadmed. Et kui on sul ikkagi vanad või katkised või valed seadmed, siis no ei saa tööd teha. Et see on nagu päris selge. Ja loomulikult me juba täna tunnetame kodus, eks ju, et kui sul on andmeside ikkagi väga kehv, siis proovi sa teha oma seda videomitingut või midagi. Et kui varasemalt oli isegi töökeskkond, kui selline oli ju nii-öelda garanteeritud sul, et maija tuleb ikka elekter, see on vahest isegi dubleeritud, andmeside tuleb kindlasti kontoris, see on päris hea, et kuidas me nüüd siis sellega hakkama saame. Ja IT-tegevused, et loomulikult kui arvuti läheb katki, kuhu sa pöördud või sul läheb telefon katki, kuhu sa pöördud, sa pead saama tööd teha, mis sa teed? Majas olles, eks ju kontoris olles ja võimalus võtta kolleegil nööbist kinni, äkki aitab välja, IT võib-olla poist tuleb aitab välja, kus sa oled kodus, mis sa teed. Et päris keeruline situatsioon. Ja seos sellega ongi, et mis see uus normaalsus siis meile nii-öelda toob, et me peame tegelikult tööd edasi tegema, me peame olema efektiivsed. Loomulikult on täna, eks ju, need aja võib-olla raamid natukene nihkunud, et me ei tee võib-olla 9-5 täna, eks ju, enam seda nii-öelda kontoritööd, aga noh, põhimõtteliselt on ikkagi teatud aja raamid, kus kõik peavad korraga tööd tegema. Et kui vaadata need pilte, siis noh, on selge, et esiteks seadmed on muutunud, nii nagu Kristjangi avasõnas ütles, et tegelikult me näeme klientide nii-öelda muutust, kus siis lauaarvutid lähevad mobiilsemaks, nii-öelda sülearvutiteks. Kas vajatakse ekraane kodus? See on nagu küsimus. Paljudel kindlasti on see mugavus, et tegelikult tahaks nagu teist ekraani ikkagi kasutada, kuigi kasutad sülearvutit. Aga see töö on natukene selles suhtes muutunud. Ja mõelge nüüd selle peale, et kui nüüd sofa peal juhtub selle arvutiga midagi, et kuidas see töötaja abi saab? Kuidas teie saate oma töötajat aidata, et oleks ikkagi efektiivne selle töötamisel edasi? Päris korralik väide, et 50% on jaal juhul seadme hind kogu nendest kuludest, mis tegelikult selle eluperioodil siis kaasneb. Et kui me võtame näiteks seda, et meil keegi peab selle tellima, selle arvuti, keegi peab selle paigaldama, keegi peab selle ette valmistama, keegi peab pärast sind aitama seal nende IT-probleemidega,
et kuidas teie ise seda nii-öelda teete? Et kuidas te saate nii-öelda oma töötajatele anda seda nii-öelda kindlustunnet? Et ja teine asi on ka kindlasti motivatsioon, tuleb sinna kohe järgi, töötaja motivatsioon. Et kui on ikkagi kõik asjad nii-öelda pekkis kogu aeg, et siis töötaja motiveeritus on ka hoopis teine. Et kindlasti vana arvuti hakkab järjest rohkem, iga periood edasi hakkab järjest rohkem nõudma aega ja aega raha. Et kellegi jaoks on igal juhul raha. Kuidas sa hoiad teda turvalisena? Kuidas sa hoiad teda turvalisena ka siis, kui töötaja on sellega 3 kuud kodus? Et no, sa pead teda hoidma kogu aeg up to date. Kuidas sa tead, kus asukohas täpselt su vara on? Millal peaksid sa selle varaga hakkama tegelema? Et teda uuendada. Et see on üks selliseid olulisi kulu efektiivsuse näitajad, kui sa tead, mis su vara seisukord on ja sa tead, millal sa peaksid selle varaga hakkama tegelema. Et kas sa ise tegeled või annad siis partnerile või kellelegi teisele tegeleda. Ja kui sa ise tahaksid rohkem tegeleda oma äriga, rohkem nii-öelda teenida oma äriga, et siis parem anna need kõrvaltegevused kõik ära. Et kindlasti kuluefektiivsem, kindlasti on sul endal parem fookus põhi nii-öelda funksioonidele ja põhi ärile, mis tegelikult sul raha sisse toob. See on hästi oluline. Haldusele ei pea palkama eraldi inimesi. Et sellest ma hiljem tsipa täpsemalt räägin. Ja töötaja motiveeritus, juba rääkisime. Üks video on kindlasti parem kui 10 slaidi, et vaatame korra selle ära. Mida suuremaks kasvab ettevõte, seda suuremaks paisub arvutipark. Mida rohkem pead aga arvutipargi laiendamisele ja töös hoidmisele aega panustama, seda vähem saad keskenduda põhitegevusele. Teliaga saad kogu ettevõtte arvutipargi renditeenusena, millega väldid suuri investeeringuid, vähendad halduskulusid ja tagad oma meeskonnale alati parimad töövahendid. Esimese sammuna kaardistame sinu ettevõtte IT-vajadused ning pakume välja läbimõeldud terviklahenduse, mis hoiab ära üleliigsed investeeringud. Vajadusel teeme pakkumise ka olemasolevate varade väljaostuks. Seejärel hoolitseme kogu tehnika hankeprotsessi eest. Telial on lepingud kõigi suurte tootjate ja hulgimüüjatega, mis tagab meie klientidele turu parima hinna. Arvutid anname kokkulepitud perioodiks kuutasu eest kasutusele. Sealjuures lisame ka just sinu ettevõtte tööks vajaliku tarkvara ning kindlustame kõik seadmed, et riskid oleks maandatud. Oma teenust saad vastavalt vajadusele painlikult muuta. Arvutid valmistame tööks ette ja paigaldame töökohtadele. Vajalikud seadistused on tehtud ja failid ülekantud. Green IT varahalduse infosüsteemiga hoiad oma arvutipargil jooksvalt silma peal. Nii saad selge ülevaate oma muutuvatest vajadustest ning planeerid targemini järgmist põhivara eelarvet. Rendiperioodi lõpus võtame vana riistvara kokkuleppe kohaselt tagasi ja asendame uuega. Sealjuures kustutame täielikult vanade seadmete andmed. Green IT mõtteviisile kohaselt läbib enamus kasutuses olnud äriklassi seadmetest uuenduskuuri ja leiab omale uued kasutajad. Telia Green IT-ga saad kogu arvutipargi ühe paindliku teenusega ja kasutad vabanenud ressurssi ettevõtte arendamiseks. Tundub päris hea. Aga mis nii-öelda pildina seda kokkuvõtta seda videot, et põhimõtteliselt on elutsükli teenus. Et me räägime seadmest, see video rääkis hästi palju seadmest, aga sinna juurde tuleb ka Telia poolt päris palju teenust. Et teie jaoks on see hästi lihtne, et kui me räägime seadmest, kõigepealt tasub ära ka selle öelda, et hea meelega me ostame teilt selle vana seadme ära. Et sellel on kindlasti mingi väärtus, me ostame selle ära. Et te ei pea seda kuskile utiliseerima, te ei pea seda hakkama kellegile ise müüma, et me hea meelega ostame teie vana arvutid ära. Ja nagu oli kirjas ka, siis me turvaliselt
paneme nad taaskasutusse. Ehk siis me garanteerime selle, et me võtame, kustutame mälud ära. Et meil on ISO-sertifitseeritud mälukustutused nii arvutitelt, telefonidelt või kõikidelt nii-öelda mälu omavatelt seadmetelt. Ja isegi kui me ei suuda sealt nii-öelda arvutist midagi siis ära kustutada või telefonist, siis me lihtsalt lõhume selle mälu seadme ära seal. Et iPhone'iga kahjuks me peame nii-öelda naela läbi lööma päriselt ja seda me teeme. Ja me tõendame seda alati, et me selle nii-öelda konkreetse teie iPhone'i oleme sellisel kujul ära lõhkunud, kui me ei saa seda nii-öelda mäluselt vaipida. Sülearvutiga on õnneks lihtsam, sealt saab selle nii-öelda ketta välja võtta, eks ju. Aga see on hästi oluline, et keegi selle nii-öelda tegevusega ka tegeleb, et need andmed ei läheks kuskile lappama. Ja seda me garanteerime teile. Ja elukaares ongi, et me kaardistame, hakkame, lepime kokku profiilid kõigepealt, eks ju, millised profiile teie töötajad kasutavad, millised arvuteid kasutavad, mis tootja arvuteid te tahate kasutada, tahate Apple'it, tahate Dell'i, Lenovo't, mida iganes. Lepime kokku profiilid ja hakkame pihta. Meie saame teha juba kas tehases või Eestis eelseadistused, ehk siis paneme arvutitele imidžid peale. Kas teie enda korporatiivse imidži või ta tuleb Telia imidži, mis on samamoodi turvaline. Ja toome teile või põhimõtteliselt saadame otse töötajale, kui vajan. Ja töötaja paneb nupu vajutusega käima, tal on kõik olemas. Siin ei ole vaja vahe meest enam vahele. Tuleb laost otse laua peale. Ja vana arvuti nii-öelda sisu ümbertõstmine võib käia seal koha peal. Võib käia pilves, seda saame kõike nagu kokku leppida, kuidas te ise tahate. Ja veel kord keskkonnasäästlikult, kui uus arvuti tuleb, karp jääb ju alles. Siis tegelikult me tahaks, et see karp ka kasutatakse ära, et vana arvuti pannakse uue arvuti karpi ja saadetakse meil tagasi. Et siis on ka nii-öelda seda paperi ja pakimajandust teil endal oluliselt vähem ja me oleme kõik keskkonnasäästlikud. Teeme ta turvaliseks, paneme keskse haldussüsteemid peale, sealt tuleb operatsioonisüsteemi keskne haldus, uuendamised, kõik need asjad, viirusetõrje, keskselt hallatud, alati up to date. Lisame peale garantiid, kindlustused, kuni perioodi välteni põhimõtteliselt muretu elu. Läheb katki, annate meile teada, meie tegeleme sellega, et viime kindlustusse, parandusse, toimetame ise. Te ei pea sellega tegelema. Ja lihtne. Aga kui on konkreetsed profiilid kokku lepitud, aha, selge, ma ei tea, Tiinal läks arvuti katki, me teame, et Tiinal on selline arvuti, me anname sarnase talle asenduseks. Või pööritame seda selliselt, et ta leiabki see. Remondime ära ja see nii-öelda kasutatud masin läheb kellegi teise kasutusse. Kõik on võimalik põhimõtteliselt kokku lepida. Ja üks oluline asi muidugi on garantii ja kindlustusega, et kuidas me garanteerime, et need andmed ei lähe lappama seal kindlustuses või garantiis. Samamoodi, et kõik me tahame, et need seadmed käed läbi meie. Me saame olla nii-öelda veendunud, et need andmed, mis seal mälude peal on, ei lähe nagu lappama edasi. Et kui näiteks kindlustus ettevõtte ostab meilt pärast selle arvuti ära, no näiteks kindlustusüvitis, ja me peame selle nii-öelda kindlustusele tagasi andma selle masina, siis me alati garanteerime, et see mälu on sealt läinud. Et tavaliselt on see, et jah, ta on kuskil remondis ära käinud, kindlustus ütleb selge, ma hüvitan, antke mulle see masin, aga keegi ei tegele selle masina mäluga. Ja see võib minna tegelikult kuskil järelturul, kuskil, noh, kes teab, kelle kätesse. Et sisuliselt me garanteerime, et meie nii-öelda protsessis on need mälud alati ja info on turvaline. Ja taas kasutus. Väga oluline tegelikult edaspidi ka teile kõigile, mitte ainult Teliale, vaid ka teile, et kuidas me saame tegelikult olla koos keskkonnasõbralikumad. Ja mis me siis lubame teile? Et teil on lihtne, muretu, turvaline, paindlik töötaja lahkub, koondatakse,
te ei pea selle seadmega tegelema, te ei pea seda kuskil endale nurka panema, me võtame selle nii-öelda tagasi. Tuleb uus töötaja, annate meile teada, mis profiil, palun. Järgmine päev on teil laua peal see. Ja lihtne. Turvaline, väga oluline, nagu räägitud, keskselt hallatud, alati up to date ja keskkonnasäästlik. Et meie tahame seda seadet tegelikult pööritada kauem kui vähegi võimalik. Kui see seade on ka juba, noh, ma ei tea, 6-7 aastat vana, me siiski üritame sellest seadmest välja pigistada veel 3-4 aastat võib-olla. Ehk siis on tegelikult valdkondi, kus kasutatakse vanu seadmeid. Me peame talle võib-olla tegema jah, mingisuguse uuenduskuuri, et võib-olla vana kõvaketast enam ei taheta, et tahetakse SSD-d sinna. Et, aga me saame selle tegelikult ära teha nii, et see seade on tegelikult ikkagi kasutuskõlbalik. Et see on väga oluline, et me pigem seda pööritame seda seadet võimalikult kaua. Ja ma võin seda öelda, et Green IT-s no, me ikkagi 99% seadmeid paneme uuesti kasutusse. Et 1% on see, kus me tõesti peame seadme ära lõhkuma ja komponentideks nii-öelda laiali lammutama. Et seda me ei taha väga teha. Et siis see on juba teine nii-öelda keskkonna valdkond, kes sellega siis tegeleb. Et meie jaoks on hästi oluline, et need seadmed lähevad edasi kasutusse. Ja ta on stressivaba. Ehk meie tegeleme teie eest, toome, viime kõik, mis vaja. Ja see on nüüd suur töökoha teenuste siis nii-öelda ala. Eks? Kui te tahate, et meie tegeleme teie eest kõigega, jah, me oleme valmis seda tegema. Et tulge, küsige, paneme paika, mis on teie eri soovid, eri konfid, eri lahendused ja meelega tegelema. Aga elu ei ole nii lihtne, eks ju, et teil on võib-olla seadmed, te ei taha seda teenusena, te tahate osta. Väga okei. Siis jaameelega meie haldame neid teenused teie eest. Et teie ostate, aga meie teeme siis seal peal IT-tuge, kindlustame, haldame, viime garantiisse ja nii edasi. Et põhimõtteliselt seda me saame teile ikkagi edasi pakkuda. Ja samamoodi, kui töötaja on kodukontoris Hiiumal, kui kiiresti teie nagu saate reageerida selle töötaja murele? Meie IT-tehnik on Hiiumal olemas, et põhimõtteliselt ka IT-tehnik meil saab Hiiumal teda külastada. Kui me saa teda onlainis nii-öelda korda teha, siis meie IT-tehnik läheb füüsilist kohale. Kui on töötaja Võrus Otepääl, väga populaarne, eks ju, vahepeal oli. Töötajad on laiali teile üle Eesti. Et kuidas te, kui kiiresti teie saate aidata? Et mõelge selle peale. Ja kui teil on oma IT, nii-öelda, mehed olemas, teil on kõik toimib, siis võib-olla me saame hoopis seadme osas teha seda nii-öelda elutsükli teenustele. Kus on siis nagu Green IT ise hästi tugev tegija turul. Et teeme teie nii-öelda seadme osas selle teenuse. Et kõik ei pea nagu ühte potti panema. Et see on vastavalt teile, kuidas te ise tahate, kuidas on teie nii-öelda soovid, nägemused ja teie äri. Ja nagu Margus juba ennem rääkis, ka konverentsi teenus. Et tegelikult ka konverentsi teenuse saaks kõik panna ühte patti või vaadata teda eraldi. Ja vaadata ka eraldi kas seadmetena, teenusena või kogu nii-öelda potina. Et see on meie nii-öelda töö. Saame teile teha seda. Kui teil on tekkis mingid küsimusi, soove, mõtteid, haldurite kaudu saate ühendust, võite otse minuga rääkida. Kõige parem on rääkida järgmise inimesega. Tema nimi on Heiko Kallaste, meie üks parimaid IT-mükkareid Telias ja suurepärane professionaal, kes siis nii-öelda teile võib rääkida kogu sellest teenusest oluliselt pikemalt kui mina. Nii et palun, Heiko. Oleme ausad, me elame täna üsna ebamäärasel ajal. Kui veel 6 kuud tagasi ma kohtusin oma klientidega silmas silma. Kohtumise lõpuks me surusime kätt selleks, et kinnitada seda, et me mõistame teineteist. Et
meil on midagi koos teha, me oleme partnerid, siis täna me teeme seda üle video. Ja video lõpus ei ole võimalik kätt suruda. Me vaatame teineteisele ekraani otsa, soovime üksteisele ilusat päeva ja ajame neid asju edasi juba kirja teel. Nüüd nädala alguses kohtades ühte oma head kolleegi ja tahtes teda suurest rõõmust kallistada, siis võttis mind vastu see huvitav tervitamisviis nagu küünarnuki tunne. Ja ma ei osanud kohe sellel kuidagi reageerida. Et kuidas siis? Küsisin, et miks? Et millest see tingitud on? Ja loomulikult tuli vastuseks, et meil on korona. Minu nimi on Heiko, nagu Erik mind juba sisse juhatas. Ma olen Telias kohe varsti 10 aastat töötanud. Oma esimesed aastat töötasin ma meies helpdeski poole peal. Et kui teil on mingi mure, te helistate, teie töötajad helistavad, siis nad satuvad täpselt nii-öelda minusugustega kokku. Tänaseks olen ma 4 aastat töötanud kliendilahenduste müügijuhina. Ja minu tööülesandeks, ja nüüd veel mõni aeg tagasi, oli klientidega kohtumine silmas silma. Ja rääkimine just nimelt sellest, et mis on teie olukord ja kuidas me saame abiks olla. Nüüd ma olen enda ettekande üles ehitanud niimoodi, et ma räägin natukene minevikust, natukene olevikust ja pakun enda mõtteid, et kuidas siis tulevikus edasi võiks minna. Kuna minu tööandjaks on Telia Eesti, siis loomulikult see tuleviku vaade on seotud Teliaga. Eks siis ma arvan, et tulevikus võiks Telial olla päris suur roll ettevõtte arvutipargi ja üldise teenuse pakkumise juures. Nüüd klientidega kohtudes veel varem, enne kui eriolukord peale tuli, võis kohata olukordi, kus kliendid ütlevad, et meil on täna kontor Tartus, Pärnus, miks mitte Narvas, Tallinnas, mõnes väiksemas linnas, Paide, Rapla, Saared. Ja see oli üsna levinud olukord ja me võisime kindlalt väita, et Telias on meil inimesed seal kohapeal olemas, aga klient ütleb, et tegelikult ei ole meil ka endal probleemi. Meil on inimesel olemas, ta on kontoris, tema käest võib küsida asju. Ja ega meil seal ei olegi vastu väiteid. Kui teil täna on kõik hästi, loomulikult laske edasi. Kui ma läksin natukene süviti ja küsisin, et kuidas teil täna see tööpool üldse korraldatud on, et kas ma võin mõne töötajakest küsida, et kuidas sa toimetad, siis öeldi mulle, et loomulikult võta see sama neiu siit ja küsi tema käest. Neiu võis mulle öelda, et tal on täna päris palju vabadusi. Ta võib ise enda arvutis toimetada. IT on temale toeks. Paljudel juhtudel loomulikult nägi ka seda, et on peale pandud mingid piirangud, aga eks me Telias kohtame neid olukordi üsna tihti, kus meile eelistatakse, öeldakse, et Telia, miks te internet nii aeglane on? Ja selles olukorras, kui me sinna peale vaatame, peame me nagu tihti peale tunnistama, et asi ei ole ainult meis. Vaid tihti peal on ka seal taga seda, et töötajatel on lihtsalt liiga palju õiguseid. Mida me veel kuuleme klientide poolt on see, et eriti, ta puudutab nüüd natukene väiksemad kliente, aga kindlasti on ka suuremate klientide seas seda, kus IT lihtsalt ei jõua igale poole, aga palju usutakse seda, et aga meie inimesed on ju IT teadlikud. Nad oskavad ise oma probleemid lahendada, et noh, mis seal siis juhtus on ju, et Outlookis mingisugune väike mure on ju, vaatas sinna peale, otsis, googeldas, tegi oma asja korda. Palju sinna aega kulus? No ei tea, küsige töötaja käest. Ja töövahendid loomulikult. Kõige ekstreemsem olukord, mis ma olen näinud, on see, et on eraldi ruum, kus on ühes koos server. Sinna on pandud väike vendikas, need samad laua vendikad, puhub, jahutab. Ja seal samas ruumis on sükkud virnade viisi, on kas sülearvuteid või siis on pandud niimoodi ilusti ritta lauaarvutid. Kui ma küsin, et miks nad siin on, siis öeldakse mulle, et noh, et juhuks, kui on vaja midagi vahetada. Noh, tegelikult me ei viska ka asju ära, et
me see utiliseerimine on selline teema, et me pigem ei riski sellega, et noh, viskame ära, et pigem anname kuskil kodudesse või siis jätame alles lihtsalt need asjad. Mis ma sellest olen ise järeldanud, on see, et tööandjad usaldavad oma inimesi ja loomulikult te peate usaldama oma inimesi. Kuidas te muidu saab? Kui ma 97. aastal olles Pärnus ülesse kasvanud, Pärnu jõe ääres telgis tiigrihüppe programmist osa võtsin ja noh, siis noore poisina veel huvitusin väga palju sellest, et noh, et mida see internetis kõik teha saab. Et see tundus kõik väga huvitav ja ilmselt on sealt ka mingisugust alged sellest, et kus ma täna olen. Et mul on huvi IT vastu. Kuid kas ma saan väita, et ma olen IT teadlik selle võibolla kõige paremas tähenduses? Ma arvan, et päris lõpuni mitte. Ja ilmselt ka need vanemad, kes jäid lastega eri olukorra ajal koju ja pidid usaldama e-riiki, siis juba esimeste päevade said aru, et ka e-riigis on väikesed vead ja need tulevad tihti peale välja siis, kui me satume ka olukorda, kus millega me ole varem kokku puutunud. Viitan eeskätt just e-koolile ja sellele, kuidas mahtuse suurenemisel võib lihtsalt süsteem kokku kukkuda. Kui ma räägin meie teenusest, mis asi on Telia töökohtade haldusteenus? Siis üks selle osa on see, et me jälgime, et teie programmid oleks kõik uuendatud. Et seal ei oleks mingisugust turvaauke. Ja selle peale öeldakse mulle, et aga töötajale kuvatakse ka ju teade, et Windows uuendus, vajuta okei ja lähme edasi. Et milleks on Teliat sinna vahel vaja? Kuidas te teete vahet? Et missugune on õige Windows uuenduse teade ja millel okeid vajutades krüpteeritakse kõik teie arvutipark? Täna ei ole seal väga palju vahet. Aga kas teie töötaja, eriti kui tegemist on meil ka ingliskeelse tekstiga, teeb vahet sellel või ta vajutab lihtsalt okei, sest selline teade talle ju kuvati. Siis loomulikult on Maci kasutajad, kes on kõige turvalisemas keskkonnas, kes ei vaja viirusetõrjet, sest Mac on ju tegelikult suletud ja sinna ju viiruseid ei tehta. Ja turvalisest rääkides, siis milleks seda meile vaja? Mis see tulemüür on? Ma saan aru, et kindlasti paljudel on need küsimused sellised liiga lihtsakoelised, et te saate aru sellest, et seda on vaja. Aga paljud ei saa sellest aru. Ja ma tahaks loota, et meie Eesti ettevõtteid ei lähe seda teed, et me peame kõike asju enda nahal läbi tundma. Ja amortisatsioon on see, millest Eerika natuke juba rääkis, on, et arvutid on just kui väga paljudel igavesed. Kui ma küsin, kui vana on see arvuti sul siin kõrval ja mulle öeldakse, et see on 5+, mis see plus tähendab? Plus tähendab seda, et enne mind ta oli kellegi teise arvuti. Siis kui vanad on teie arvutid? Kui vana on teie arvutipark? Kas me kaardistame, kas me teeme auditi arvutipargi kohta? Loomulikult me teeme. Meie tahame teada, et kas need arvutid, mida meie inimesed hakkavad haldama, et kas need on üldse nii-öelda kasutuskõlbulikud? Kas me saame sinna teenust pakkuda või tegelikult juhtub see, et esimene päev on meil kõnede laviin ja väga palju probleeme on sellest tingituna, et arvutipark lihtsalt on vana. Ma olen rääkinud ka Eesti suuremate ettevõtetega, õigupoolest mina ei ole konkreetsel juhul seda statistikat teinud või seda infot küsinud, kuid väga paljud suur ettevõtted on läinud sama teed nagu Telia. Ehk siis eri olukorra ajal otsustasime ühel väga ilusel kevad päeval, selleks veel reede, et esmaspäeval olge head, ärge kontorisse tulge. Et me oleme, lähtume nüüd riigi suunistest ja me jääme kõik kodukontoritesse. Te võite kujutada ette, kuidas Telial, meid on peaaegu 1800 inimest, seda oli korraldada, aga ma võin öelda, et super lihtne. Me oleme selleks ette valmistunud. Meie töötajad paljud, kui mitte enamus, juba töötavad sülearvutite peal. Me oleme järgult seda lauaarvutite ütleme siis süsteemi välja juurinud selleks, et me ühelt poolt saaksime kontori pinda efektiivsemalt ära kasutada ja teiselt poolt, et pakkuda töötajatele paindlikult lahendust. Kuid see toob kaasa endaga selle, et nagu siin võite lugeda, on paljud Eesti suurimad ettevõtted otsustanud
vähemalt aasta lõpuni, et nende inimesed võivad või siis peavad kodust töötama. Kuid kus on inimese kodu? Kõlab väga filosoofiliselt. Aga inimeste kodud on väga palju laiali. Ei ole seda olukorda enam, et mul on IT-spetsialist koha peal. Ta on siin samas kontoris. Meil on ta siis 8. korrus, sõike IT-poiste tuba. Sul on mure, sa võid kontorist hüpata ühele korrusele, mine küsida abi. Loomulikult on meil arvuti abi ja kõik töötab selline, nagu klientide vaates ka helpdesk töötab. Kuid kui on vaja koha peal asju lahendada, siis kuidas te lahendate inimeste kodukontoris muresid, kui ei saa kaugelt korda? Nüüd me jõuamegi kodukontorite teemani. Ma ei ole väga palju tagasisidet saanud klientide käest, et kuidas teil siis see kodukontorite periood läks, kas te olete jätkuvalt seal, kas te olete tagasi kontoris. Kuidas te inimesed sellel reageerisid? Kuidas te juhid töötasid selles olukorras? Ma oskan rääkida ainult enda juhi pealt, kelle puhul oli näha, et teatav selline mugavustsoonist välja viimine oli ja ta kohe päris ei osanud haarata kinni, et mis ma nüüd tegema peaksin, mis minult oodatakse. Kuid ma võin öelda ühe kliendi näite pealt, et kus tegevjuht arvas, et tema rolliks ongi nüüd selle IT kokku juhtimine. Et mina leian oma inimestel lahendused. Kui sa varem poolt sellele mõelnud, kui kaua see aega võtab, kui efektiivne see on, kui palju sa lõppkokkuvõttes päeva lõpuks kaotad raha selle pealt, et sa ei ole sellega veel tegelenud. Ja see järgmine punkt ongi, kui kallis on ühe tööpäeva hind, kus sinu töötaja, toon siis ühe isikliku näite oma enda ema pealt, kes hommikul avastas, et tal ei ole võimalik keskkonda sisse logida, sest tema mobiil-ID ei töötanud. Siin ei ole nüüd küll enam tööandjal väga palju teha, kuid kuna ta juhtus olema Elisa kliendiks ja Elisa oma esindusi lahti ei hoidnud, siis tekis kohe küsimus, et mis ma teen siis? Kelle poole ma pöördun? Kui ma Elisasse pöördun, öeldakse mulle, et pöörduge kolmandasse kohta, me kahjuks ei saa aidata. Me töötame välja lahendust, aga meie esindused ei ole lahti. Kes siis aitab mind? Nüüd, mida ma arvan, et kodukontor võiks lõppkokkuvõttes tähendada, on see, et inimesel on arvuti, aga see ei sega tema töö tegemist. Tal on ette valmistatud, tal on partner, ta teab, kuhu ta helistab, on see tema IT-spetsialist, kes ilmselt on mingiks hetkeks on kõnega hõivatud, kirjadele juba ammu ei saa vastata, või on tal partner, näiteks Telia, kellel on helpdeskis kümned ja kümned inimesi. Ja me jõuame varsti selleni ka, et kui kiiresti nad siis reageerivad, kui kiiresti nad lahendavad neid küsimusi. Nüüd natukene sellest, millest tegelikult Eerik juba rääkis ka, et kuidas käib üldse kogu see protsess, et ma otsustan täna, et aga räägime siis Telia. Mida te siis pakute, kuidas te teete seda asja? Nüüd me alustame alati sellest, et kas kohtume kliendiga või siis klient ise saadab meile mingisuguse info selle kohta, et kuidas täna sinu see arvutipark siis üldse välja näeb. Loomulikult me ei oota nüüd seda, et klient seda peaks ise tegema või teadma. Me tuleme siin vastu. Aga seda infot on meil vaja selleks, et öelda kliendile, et mis tingimustel me saame sulle appi tulla. Nüüd kui kliendil on endale ostatud just uued arvutid, absoluutselt. Me aitame neid hallata, veendume, et tarkvara oleks uus, et töötajate õigused ei oleks alati liiga palju. Aga et arvutid võivad loomulikult jääda, neid ei pea hakkama kohe vahetama. Kuid kui te soovite vahetada või teil ongi vanem arvutipark, siis vanem arvutiparki puhul me pakume ise teile seadmeid, leppides teiega kokku, et missugused on teie vajadused. Me loomulikult ei taha seda nii-öelda metsikut loomaeda sinna tekitada, kus me tunneme või kus te ise tunnete, et kõikidel töötajatel on mingisugune eri nii-öelda seadisse arvuti. Me ise näeme seda, et see tegelikult nii ei ole. Et paljud töötajad saavad täiesti vabalt töötada arvutitega, mis vastavad täpselt samadele tehnilistele nõuetele. Ehk siis on võimalik kokku leppida üks kuni kolm sellist nii-öelda erinevat profiili, mis siis tegelikult katab ära kogu töötajaskonna vajadused. Nüüd kui me oleme jõudnud siis aru saamale, et kas pigem sobiksid teile sellised nii-öelda standardsed lahendused või teil on vaja ka mingisuguseid nii-öelda erikonfe, siis hakkame sealt vaikselt siis minema. Lepime kokku ka selle, et kui on mure, et kui kiiresti see mure peaks lahendatud saama. Siin räägiti juba natuke sest asendusarvuti lahendusest, et vaatamata asukohale on võimalik
kokku leppida, et mingi aja jooksul peab saama arvuti vahetatud. Ja me ise oleme selle vajadusel siis ette valmistanud nii, et see arvuti ootab teid. See on otses mõttes, teil on kaks arvutit. Üks on kogu aeg töös, aktiivne, teine on passiivne. Kui see passiivne on vaja käiku võtta, siis me toome selle teile lihtsalt kohale. Ja siin tuleb mänguga nüüd see osa, et kui inimest on kodukontorites, töötab täpselt samamoodi. See lahendus on meil tegelikult kokku panemisel, et kuidas me siis nii-öelda Eestit katame igas kodus, kui inimesed tõepoolest ongi iga üks oma kodus. Eri olukorra ajal ma tean, et me ütlesime, et nakkusohust tingituna me lahendame seda teistmoodi, aga me tehnikult teile koju ei saada. Täna me räägime sellest, et vajadus on ja me peame selle ikkagi lahendama kuidagi. Ehk siis sinna me oleme liikumas. Ja järgnudki tegelikult konkreetne tarne, me oleme kliendiga kokkulepet teinud ja ütleme niimoodi, et kuna seadmed on meil täna Eestis endal koha peal olemas, siis tarne pikkused on väga lühiksed. Ütleme niimoodi, et teenuse alustamisel ma ei mäletigi praegu, et meil oleks väga palju tõrkeid olnud. Tõrked tekivad olukorras, kus me hakkame teenust lõpetama, sest selleks ajaks on mingisugused seadmed ka kliendi vaates liikunud. Me küll püüame seda alati nagu panna paika, et ta ise peaks ka arvet selle üle, et mis seadmed kus siis asuvad. Aga paratamatult peame ise kas kord või poole aasta tagant ikkagi käima selle arvutipargi üle ja vaatame, et missuguse kasutaja kätte on mingisugune seade siis liikunud. Aga küsimus ütleb siis, miks valida Telia? Ma panin teile kirja 4 numbrit. Üks neist on seotud sellega, mida kliendid meie teenusest arvavad. Ja 2 tükki on meie enda mõõdikud, mida meil tõepoolest püütakse 100%-liselt jälgida. Üks neist siis viitab sellele, et 100% pole alati võimalik. Aga ma alustan siis vasakult. 20 tähendab sekundeid. Ja 20 sekundi jooksul vastame me kõikidele suurkliendi helpdeski tulnud kõnedele. 96,5 on siis see number, kus me ei saa 100% alati tagada seda, kuid mis viitab meie siis nii-öelda SLA-le või teenuskokkuleppele. Kui meil on kliendi kokkuleppe, et järgmise tööpäeva lõpuks peavad kõik rikked saama lahendatud, siis 96,5% ajast me suudame seda tagada. Ja 75,7, nagu ma etteruttavalt juba ütlesin, siis on klientide tagasiside sellele, kuidas me toimetame, kas me saame hakkama või mitte. See on siis protsent sellest, kui paljud kliendid on meile tagasiside annud kas numbri 9 või 10. 10 on siis maksimum. 10 me näeme võrdlemisi arva, 9 on pigem see, et kui me saame 9, siis me teame, et eestlaslikult, tagasihoidlikult alati saab paremini. 9 on meie jaoks väga hea tulemus. Et tegelikult ma jätkan siit paneeldiskussiooniga, kus me oleme endale külla kutsunud ka ühe nii-öelda siis sõna otses mõttes otse kliendi, kes räägib enda kogemusest meie teenusega. Ja me räägime seal siis teenusest töökoht teenusena, kus me olime kokku leppinud, et me anname kliendil nii seadmed, kui ka pakume seal peal teenust. Ehk siis aitame igasuguste murede korral. Nii siis, me oleme endale külla kutsunud nüüd jah, endise tegev juhi Tiremanu üüst Hindreku, kes räägib natuke enda kogemusest siis selles, et kuidas see Tiremanu üüs see protsessi vastuvõtmine käis, kuidas seda tehti ja mis roll oli Telial siin juures. Ja kuna teil tegelikult selle teenusega on ka mõneti pikem kogemus, siis ta oskab öelda selle kohta, et kas see teenus siis täitis oma rolli, kas ta oli sellega rahul või pigem mitte. Ja ma olen talle annud absoluutselt loa olla täiesti aus, teha nalja, et teli ei ole püha lehm, kelle kulul ei või nalja teha, absoluutselt. Aga Tiremanist nii palju, et üle maailma on neil 1500 teenuskeskust, Eestis neist 10. Ja need 10 keskust Eestis on siis üle Eesti laiali, ehk siis väga hea näide sellest, et kui sul on kas siis esindused, poed või siis kontorid on igal pool Eesti linnades laiali, et kuidas see teenus siis sellisel juhul töötab. Ja
alustan siis päevakajalisest teemast, et Indrek, kuidas see eriolukord teile mõjus? Noh, nagu mõjus kõigile, väga suure šokina või niisuguse külma dušina, aga teatud teenuse pakkujana, nagu sa oled ikkagi päris nii-öelda nagu Selveri kassa või selline, kus sa pead füüsiliselt inimestele mingit teenust edasi andma, siis meil ei olnud võimalik öelda ennem suverefi vahetamisooaega, et teeme seda virtuaalselt. Põnevusega muidugi ootama, et äkki ühel hetkel on see võimalik, aga täna veel mingisuguse 10 aasta perspektiivis seda näha ei ole ja pole ka sellised robotid, keda saaks saata kliendi juurde nii-öelda ratted vahetama. Aga nii-öelda reageerisime kiiresti ja tegelikult alati on mõistlik vaadata selle järgi, et kui mida kliendid soovivad. Ja kliendid ütlesid, et nemad tahavad kindlasti kontaktivaba nii-öelda teenust. Ja meil oli see täitsa võimalik, et see tegelikult tähendas lihtsalt seda, et mõneti läks meie elu lihtsamaks, kui me varem ajasime kliendi auto ise sisse ja ajasime välja, siis kliendid tahtsid need autosid ise sinna nii-öelda sinna refiboksi ajada ja meil sest olid nõus istuma seal 35 minutit autos, mis tähendas tegelikult meie jaoks seda, et oli nii-öelda kontakti vaba. Ainuke, mida me ära ei jõudnud teha, meil oli tegelikult plaan arendada koostöös siis nii M-taskuga nii-öelda täiesti kontakti vaba, et klient saabki arveldada põhimõtteliselt ühe näpu liigutusega. Et seda me küll ei jõudnud, aga saime nagu hakkama ja tundub, et kliendid olid rahul ja ütleme puhtalt nüüd, kui võtta, et kui palju korona nagu pihta andis, siis refiärile andis parem nagu suurema hoovi tegelikult see, et viimasel, no ma ei tea, vist isegi 5 aastal päris korraliku talve pole olnud ja inimestel on võimalik osta talve refilaadsed tooted, millega saab täiesti normaalselt sõita, et siis selline ütleme premium brändi müües, noh, see oli nagu suurem hoop, aga muidu me saime nagu hakkama ja ma arvan, et eelkõige just see, et kliendid tegelikult andsid meile selle sisendi, et me soovime sellist teenust. Me ütlesime, et jah, okei, me teeme ja meeskond tuli nii-öelda kiiresti järgi, et tegelikult oli kokkuvõtvalt läks hästi, et keegi haigeks ei jäänud, ükski klient ei nakatanud meid, meie ei nakatanud klienti ja ma arvan, et tegelikult võib öelda, et kõik oli suurepärane. Ainult rõõmu kuulda seda, et ma saan aru, et see kohanemine selle eri olukorraga tegelikult teie vaates toimus väga kiiresti. Noh, meil on nagu jah valikud, et ütleme juhina muidugi noh, stressi nii-öelda level ikkagi tõusis kordades just see sama, et eelkõige tuli vaadata, et kuidas tagada nii-öelda oma töötajate nii-öelda töökorraldus ka sellisena, et ei oleks tõesti seda nakatumisohtu ja meil on selles valdkonnas on ju nii, et ütleme praktiliselt 20% sa võtad hooajal juurde abitöölisi ja kui sa võtad väljast inimesed, kes siis noh, käivadki hooajal, siis nendele selgeks teha, et kuule, et noh, nina pidi kuskil pesuruumis koos olla ei ole nagu mõistlik, et seal mingi süsteem luua, noh, see oli nagu väljakutse, et panna nii-öelda meeskond mingisuguse sellise süsteemi järgi toimima, et ei olda kusagil nii-öelda liiga lähikontaktis, see oli muidugi väljakutse, aga noh, paistab, et tegelikult õnnestus. No aga ainult rõõm. Aga Madis, võib-olla sa räägid natuke sellest, et kuidas sinu kogemus nüüd meie klientide juures on olnud, et kuidas nende vajadused ikkagi selles mõttes muutusid selle eri olukorraga või kas üldse muutusid? Jaa, ikka muutusid ja ütleme siin meie nii-öelda avalikus kui ka ärisektoris, kus mina toimetan koos Eikoga, oli näha seda, et kui inimesed suundusid kodutööle, siis ootamatult kasvas see vajadus saada vastavaid seadmeid, ehk siis me räägime põhiliselt sülearvutitest ja teli ja siin kohal koos siis kriinitega tegelikult väga suures mahus nii äri kui ka avalikule sektorile pakkus sellest nagu ka siis kohe renditeenusteks ole või siis ajutiselt mingiks perioodiks vastavaid seadmeid. Ja ka nii mitmegi kliendi puhul oli see sama küsimus, eks olet, aga kuidas ma abis on, et ka seal see nii-öelda meie töökohtade haldusteenus oli üks. Ja teine võib-olla selline suurem märksõna siis oli üldse kaugtöö, kuidas seda teha, mis vahenditega seda teha ja kuidas seda turvaliselt teha. Et siin oli hästi palju nii-öelda teli ja selline riiulitooteid, mida me saime hästi kiiresti
töösse anda ja samamoodi ka ütleme suuremate klientidega me rääkisime erilahendustest, kus siis olidki mingisugused terminal lahendused või mingisugused erinõuetega VPN lahendused, et need lihtsalt võtavad natuke kauem aega, aga nii mitmegi puhul me saime need ära tehtud ja need on nii-öelda ka jätkuvalt töös, ka tänases olukorras, kus see töö on siis võib-olla natukene kontoritesse tagasi tulemas. Lubasin mitte küsida üllatusküsimusi, aga siin kohal üks ikkagi tuleb. Et kas me mõne kliendi juures jäime hätta ka? Ma arvan, et kindlasti jäime. Minul isiklikult nüüd ühtegi sellist kokkupuudet ei olnud, aga kuna nii mõnelegi tuli see sellise üllatusena, eks ole, kaasartud meile, et nagu sa mainisid, et reedel läksime, esmaspäeval ei tulnud enam, eks ole, et noh, mis moodi sa ümber harjad. Et kindlasti. Okei. Okay. Hindrek. Milline üldse oli Diremoni ja Telia varasem koostöö? No tegelikult see koostöö on vist mingi pea 20 aastat, et see on sama vana kui leib, aga millal ta aktiivseks läkski paar aastat tagasi, kui me arendasime välja natukene moodsamal viisil oma kodulehe ja tuli mõte, et klientidel võiks olla, või ütleme, meie teenindajatel võiks olla võimalus siis seda sama, nii-öelda siis seda e-kauplust seal siis nagu peegeldada seal leti peal, näidata klientidele tooteid, et nad ei pea otsima kuskilt süsteemist, siis nii-öelda king hakkas pigistama, et ennem oli kõik hästi, nagu siin korra juba tuli, et arvutid olid 5+ aastat vanad ja enamusel olid teli ja silt oli seal peal ilusasti ja teenus nagu toimis ja kõik oli nagu väga nii-öelda tip-top, aga siis hakkas see king pigistama. Et. Aga Madis, mis hetkest ja kuidas Diremon üldse sinuni jõudis? Ütleme, Diremoniga mina tegelikult puutusin kokku ennem Hindrekut juba, et koos Alduriga sai käidud samamoodi seal, noh, nagu ikka tehakse visiite ja vaadatakse, kus klendi läheb ja et kas on mingid teenused, mida Teliaseks siis juurde pakkuda, paremaks teha ja nii edasi, et seda klendi äri arendada, eks ole. Ja noh, nagu siin jutuks oli, et see töökoht, et haldusteenus kui selline oli meil varasemalt juba olemas, et see ei olnud nüüd uus teenus siis, eks ole. Just. Aga jah, et nii-öelda siis me hakkasime rääkima nendest vajadustest, eks ole, vajadused olid muutunud ja et mis moodi, millised võimalused oleks meil siis toetada ja sealt me jõudsime siis nüanssini tegelikult, eks ole, et noh, et kas on mõistlik osta omal arvutid, kas on mõistlik upgrade, eks ole, noh, tegime rahalised kalkulatsioone ja tegelikult sealt tuligi see, et Hindrek ütles, et aga ma ei taha nendega tegeleda, ma tegelikult ei taha mingit tarkvara osta, ma ei taha mõelda selle uuendamisele ja nii edasi ja sealt me jõudsime sinna teenusmudelini, et kus kõik on sul seal ühe fikseeritud kuusadu sees, sul on kindlad profiilid, eks ole, seal olid ka ju kontoris olid ühed, eks ole, töö sinna nii-öelda kassades selleksid teised, erinevad ekraanilahendused ja niimoodi ta tuli. Ma lihtsalt lisan selle, et eelnevalt oli see teenus olemas, noh, nagu kõik nagu teadsid, aga nagu siin ka täna juba nimetati, et siis meil oli tegelikult arvutipark oli nagu see looma, et seal olid igasugused arvutid, igasugutel kasutajatel oli igasugused eri soove, ja noh, tegelikult oli see üks selline paras niuke paabeli segadus, aga noh, ütleme nii, et siis kui hakkab ikkagi reaalselt mingisugune kive ventilaatori vahele viskema, siis hakkad lõpuks nagu vaatama, et ega see ennem ju ei liiguta, kui sul meile juba mugav ei hakka, et siis nii-öelda tuli hakata nii-öelda peale vaatama ja selgus nagu päris nagu tõsine nagu väljakutse. Selline küsimus sulle, et vasta siis ausalt, et miks Telia? Meil on tegelikult turul ka teisi pakkujaid ja tõenäoliselt ka salis olevad kliendid on neist kuulnud ja nendega suhelnud, et aga mis siis selle kaalukausi sel korral Telia kasuks kallutas? Tegelikult asja on väga lihtne. Ütleme, kui sa ise tahad pakkuda oma klientidele professionaalset teenust, siis sa ütleme ikkagi palkad omale ka professionaalset nii-öelda treenerid või nii-öelda masseerid või kui me kasutame selleks spordiväljendid. Ja kindlasti üks on oluline komponent on selle puhul, et hea on teha koostööd partneriga, keda sa tunned. Ja mitte ainult siis, kui kõik hästi on, vaid siis, kui ikkagi reaalselt läheb vahepeal kismaks, ja siis sa saad aru, et tegelikult selle partneriga sa saad arvestada. Et vastus sinu küsimusele sellepärast ei ole nagu mõistlik nii-öelda partnerit vahetada. Et noh, loomulikult, kui sa tahad ja sul on nagu tegevjuhine igav ja sul meeldib nagu lihtsalt tahaksid natuke oma elu põnevamaks teha, siis sa võid need partnerid vahetada ja julgin teile öelda, et 50% ulatuses kindlasti saab nagu põnevust kogu selle raha eest, aga mul oli eesmärk, et saaks maksimaalselt hästi efektiivselt asjad toimima panna
ja ei kahetse selle valiku üle, et ja see ei ole maksud reklaam, nii et. Madis, kui sa nüüd tagasi mõtled, kas ma siin ennem rääksin ka sellest, et on standard lahendused, noh, mida on võimalik ka välisveebist meil vaadata ja mis, noh, klientide puhul kas vastavad tõele, et kõigile sobib üks või siis vastupidi, et klient ise tunneb, et neile kohe üldse see üks ei sobi, et neil kõik töötajad on erilised. Kas Diremanis läks pigem kasutusele standard lahendus või ja kui siis mitu standard lahendust või siis oli seal pigem ikkagi erilahendusega tegu? Ma ütleks, et ta on võib-olla natuke ühte ja natuke teist, et nii-öelda kontori poole arvutid on ikkagi tegelikult standardsed meil, eks ole, seal on lihtsalt ekraani suurus varieerub ja ega seal muud ei olegi. Mis võib-olla on nii-öelda natuke, mida täna võib-olla on normaalsus, eks ole, aga mis me tegime seal esindustes, eks ole, et kus oli just see soov, et oleks juke elegantsem ekraan, eks ole, ja see samasugune oleks nii-öelda klendi suunal ja teine oleks siis töötaja suunal. Muidugi all see arvuti oli siuke klassikaline nii-öelda kontorarvuti, et seal mingit erisust ei kui sellist ei olnud. Et see on võib-olla siuke nagu nüanss, eks ole, kus me vaatame just seda esteetilist poolt nagu. Et kui Hindrek mainis, et neil varasemalt oli seal paras looma, et siis kas ühte sellist nii-öelda loomaaed on võimalik standardiseerida üldse? Ikka on, jah. Et meil olid seal lihtsalt, ütleme, erinevas vanuses, üks ole erineva võimsusega erinevate tootjate arvutid, aga nendega tehti ju sisuliselt ühte ja sama tööd, eks ole, või võimalt sarnast tööd. Et seal puhul, jah, me tänaseks ilmselt on, jah, meil natuke erinevaid tootjad sinna sattunud, eks ole, lihtsalt erinevatel põhjustel, aga me läksime ikkagi ühe brändiga liikvele, eks ole, lihtsalt vahepeal seal tekkisid nagu tehnilised nüansid paari nii-öelda ärirakendusega, kus me siis nii-öelda proovisime aru saada, mis on, eks ole, ja see ilmestab ka hästi seda, et kus tegelikult vahepeal need suhted olid siukesed, nagu nad olid, eks ole, et aga täna me jätkame, eks ole, mis annab siis seda, nagu sa ütlesid, et me saime need asjadest üle ja täna toimetame edasi. Ma lisaks nagu üldse selle, mis on, et kuidas me üldse selleni jõudsime, et tegelikult oligi see, et hästi lihtsast asjast, et oli mõte, et paneme kaks ekraani ja siis sai nii-öelda Telia esindajad välja kutsutud ja palutud, et tehke meil üldse audit. No meil olid mingid andmed olemas, et noh, mis meil on, ja siis esimene asja hakkaski see, et kui need auditi tulemused tulid, siis noh, minul läks küll korraks nagu silmest mustaks, sest noh, siis tuligi välja, et enamus arvutid on 5+ vanad, aga noh, väljast nagu tundusid täitsa kobedad. Vaatad peale, noh, asjatundi ei ole, ütleme, seal mingi opsüsteemi lahti ei tee või süsteemi sisse ei vaata, siis vaatad, oo, noh, täitsa nagu on arvutid. Ja siis selgus kõib, et hakkaski sellest, et tehniliselt, et üle poolte arvutitele ei saagi kahte seda ekraani ühendada, seal polegi sellist videokaarti. Siis oli nagu see, et oo, jes, väga lahe, mis saab teha. Mõtlesin, et nagu lihtsamalt äkki paneme mingi juhtme sinna vahele ja saame kaks seda ja noh, ei, see ei toimi. Selgus, et osad olid ikka päris nagu, noh, ütleme, maakeel ikka päris nagu risud juba. Siis mõtlesime, no mis siis saab, et paneme siis nii-öelda, ostame uued arvutid. Ja siis tegime mingi hinnakalt kulli siin Madis abiga. Algul tundus nagu väga selline nagu hea plaan, et ostame siis arvutid ja kusjuures, kuna meil enamus asju, ütleme, direktor töötab tegelikult üle veebi ja ütleme, sellest kohaliku arvuti mingit super võimsust ei ole vaja, nii et sai suht sellised, noh, ei saanud mingit super pillid pandada, et ei on nii, et kõigile ei vaja Maci arvuteid. Ja siis, kui see number kokku tuli, siis see number oli ikka päris suur. Ja siis said nagu aru, et aha, aga tänapäeval on ju tegelikult vaja sinna arvutile ka tegelikult ju mingit office, mingit tarkvara. Ja et noh, meil nagu olid mingid office omad ja siis selgus, et osad on ikka juba vanad või sinna ei saa enam midagi nii-öelda uuendada. Siis kui me kogu selle asja nagu Excelisse panime, siis ma ütlen, et Excel on üks tore asi tegelikult. Et kui sa Excelisse sisse paned, siis ta tegelikult räägib päris nagu ausalt enda eest. Et siis ei ole nagu emotsioon, et keegi ütleb, et ma tahan niimoodi või niimoodi. Ja noh, kui sa paned selle Excelisse, siis tavaliselt raamatupidaja ikka minestab ära, kui ta seda numbrit näeb, et ta vaatab, jälle mingid põhivara, mehed, äkki saab kuidagi teistmoodi. Ja siis oligi see, et ega ma olin nagu varasemalt olin kuulnud, et sellist asja, aga ma ei olnud kunagi numbriliselt nagu vaadanud. Ja me panime tegelikult Excelisse selle kõik kokku, kõik see sama, ja siis selgus, et noh, juba kohe peale vaadates selgus, et see on nagu mõistlik võtta nii-öelda täisteenus rendina, aga kõige olulisem võit mina, et nagu ettevõtte poole poolt oli see, et tegelikult selgus, tekis nagu selgus, et kellel, mis nagu töökohal üldse mida vaja on, meine. Et kui varem oli kõigil olid nagu Word, Excel, noh, kõik umbes tuled viled, ja siis tegelikult selgus, et noh, pooltel inimestel tegelikult see üldse vaja ei olnud, et kasutagi seda. Ehk see oleks lihtsalt olnud vara või nagu rahaline mingi kulu, noh, mida nad ei kasuta, on ju. Siis see on ju, ja siis oligi see, et tekisid profiilid, et kui mul nüüd inimene läks ära või tahtis midagi, siis mul tegelikult tekis kohe selgus, et aha, et ta küsis nagu Wordi või mingit muud programmi, siis said kohe nagu aru, et no, mis ta seda vaja on, sest tegelikult kõik see oli profileeritud, on ju, et mis kellel, mis arvuti.
Ja kui siin varasemalt oli ka küsimus, et nii-öelda muu kontori tarkvara või mingi muu nii-öelda vara ja seadmed, siis tegelikult sai ka sellel hetkel kokku lepitud täpselt see sama, et millises esinduses, mis printer, mis hinnaga, noh, täpselt see. Ja kui oligi esindusel vaja, siis lihtsalt tuli tellimus, mäletagi, mis meiliaadressil see läks. Ma ei pidanud kunagi seda vaatama, et kas nad tellivad nüüd mingi liiga kalli printeri või värviprinteri või tellivad üldse mingi midagi sellist, mida ei pea üldse tellima. Ja siis tegelikult mu elu läks nagu selle koha pealt ka nagu lihtsamaks. Ja ma ütlen, et mina olen pigem nagu teenuse usku. Et kui sul on omal, täna muidugi enam, nüüd on vist IT-poisid on sellise kootud mütsiga, varem on nad patsiga, siis mul nagu seda usku ei ole, et see vaev ja aeg, mis sa siis selle inimese motiveerimiseks ja utsitamiseks kulutad, noh, see, mina ütlen, et ei tasu ennast ära. Aga ma ei ütle, et see on nüüd õige maailma kõige parem lahendus, aga ma olen pigem sellise teenususku, et sul on professionaalselt vastas, ja nagu Madis ütles, et meil siin vahepeal kuidagi veel sattus ka niimoodi, et hooaeg tuli peale, me isegi ei hakka neid tootjanimesid ütlema, üks arvuti ühes kahes töökohas, kahel inimesel direkto lihtsalt viskas mingid sellised vemkasid, et noh, direkto omad tõssid käed püsti ja ütlesid, et ei, et see on vist ilmselt telija asi. Ja teate, kui hea tunne on, kui sa saad kellegele lihtsalt pedaali anda öelda, et kuulge vennad, mina ostsin teilt teenuse, minu asi ei ole, lahendage ära. Ja siis tuli ka see sama asi, et teie poisid vist mitu korda jooksid seal mingi asendusarvutiga. Ma ütlen teile lauset, teate, kui hea tunne oli. Ma mõtlesin, et mehed, ei ole minu asi, sest vastasel juhul oleks see kõik minu nii-öelda kaelas olnud. Ja kui sul on veel hooaeg, sul on must miljon muud asja, no ei ole tore, kui sul inimene helistab, ütleb, et kuule, mul on juba närvid täitsa kappi otsas, ma ei saa klienti teenindada, et kuule, ma pean avaldada laua peale, kui seda nagu midagi ei tee. On. Siis oli väga hea öelda, et kuule, Telia mehed ütlesid, nädala pärast on kõik lahendatud, sul on asendust arvuti, yes! Et noh, see oli nagu hea tunne, mis mul nagu sellest, kogu sellest pikast sellisest käeväänamisest ja pärast käe nii-öelda surumisest, siis kui veel see kombeks oli, meelde jäi. Ilus pikk kirjeldus. No aga võibolla siis siia nagu lõpetseks veel küsimus, et kaua see lahendustel siis kasutusel on tänaseks olnud? Just mingi 2 aastat on ta kasutusel olnud ja mis ma ütlen lisan veel, et see üleminek oli tõesti sujuv, et ma ei pidanud mõtlema, et kuskil Tartus, Jõhvis või Pärnus, et mis saab, et me tegelikult leppisime siin Madisega ja seal oli veel nii-öelda tiimiliikmed, et sellel ajal lähme üle ja mis sai veel kokku lepitud, et meil oli terve unnik tegelikult vanarauda, sai ka see kokku lepitud, et kõik sealt vanarauast nii-öelda materjalid, nii-öelda failid tõstetakse uude ümbere, see vanaraud tehakse tühjaks ja tuuakse mulle tagasi. Ja siis selguski, et oli väga palju vanarauda, millega ei olnud praegu mitte midagi teha, isegi minu mõelest teie nii-öelda spetsialistid vaatsid üle ja ütlesid, et jah, et see võibolla äkki, ma ei tea, mõne tükki saata sinna Eesti Rahva muuseumisse viia, et näidata inimestele seal, aga noh, mingit muud väärtust neil ei olnud ja lisan, et mulle nagu tundus, et need on sellised 5+ ja täitsa nagu head arvutid, aga tegelikult ei olnud. No, arvuti välimus vist on tõesti petlik, et tänapäeval on üsna ühesugused ka, et noh, saan aru, Maci kasutajad väidavad vastupidist, et disaini asi, aga kui sa peaksid ütlema, et milleks see teenus siis kasutusele võtta või soovitama, et paari sõnaga? No just see, et sul on kogu aeg nii-öelda see konkreetne arvuti on tänapäevane sama, et me soovisime, et leti peal ja noh, tegelikult pikas jooksus ma arvan, et inimestel oli ka tore, et nad said uued arvutid. Osad inimesed tegelikult said ka nagu läpakat, mida neil ennem ei olnud ja noh, see tuligi selle läbi välja, et osad esindusjuhid ütles, et noh, et ma tegelikult ikkagi teen kodus ka, aga ennem olen teinud siin mingisuguse, mis iganes arvutiga on ja siis ma ütlen, pilt läks hästi selgeks ja just see sama, et kui sa paned mingi, teed mingi uue töökoha, siis tegelikult oligi mul ainult üks kõne elistada Madisele öelda, et näed, see profiil, see tarkvara ja tegelikult mul ei olnud vaja rohkem nagu ühtegi minutit selle peale kulutada. Ja kui seal oligi mingi tõrge, et ütleme, see ütleme, esindaja läks kuskil Pärnus sinna koha peal ja siis see esindus mingi töötaja ütles, et aga mul on vaja veel sinna mingisugust mingit bitcoini kaevandamise programmi, siis seal tuli mulle kõne ja küsis, et kuule, et siin on selline vana, kes ütles, et nüüd seal esinduses meil käib kaevandus, siis ma küsin, et kuule, mis kaevandus seal käib, et seda ei ole vaja, siis noh, see oli nüüd natuke nagu nii-öelda võimendatud, aga sisuliselt aegajalt võib juhtuda, et inimesed paigaldavad sinna mingid asju või ütleme, mingid tarkvara, mida seal ei pea olema.
ja hiljem saad teada, siis ma ütlen, see mugavus, et eelkõige noh, üks ütleme, rahaline kokkuhoid, märkimisväärne, ma isegi mäleta, aga noh, see oli väris suur number, noh, et, ja just see mugavus. Ja just see, et sul on olemas keegi inimene, kelle sa saad alati kõne peale tõmmata ja öelda, et kuule, et Madis, nüüd on kiire. Ja Madis on selline hea rahulik ka, et iga kord lahendas asjad ära. Võib-olla ma siia lõppu siis küsingi nii-öelda üllatusküsimus sinu käest ka, et mina ja Madis siis töötame samal ametipositsioonil. Et millist rolli sa Madisel nägid siin ja kuivõrd sa aitas nii-öelda kogu selle nii-öelda otsuse tegemise juures? No roll just see, et ma ütlen nagu korra juba mainisin, et hea on teha, kui sul vastas on profid. Ja sa näed, et nad ei aja sulle mingit sellest nagu müügimulli, et oo, et võta nüüd siin veel suurema ekraaniga või seda, et ta ütlebki sulle, et kuule, et ütle, mis sul vaja on, ja siis ta panebki sulle valikud laua peale ja sa saad sealt pealt nagu teha, et see mulle, noh, ütleme, telija puhul just meeldib, et sellist nagu müügi, keegi sulle mingit suusamid, see ei koo, et noh, et osta nagu rohkem teenused, et mul on nagu siiamaani väga hästi läinud, et pluss ma ei jäta mainimata seda, et kui meil vahepeal siin läksid nagu suhted päris nagu tuliseks, siis sellise suure firma puhul on üks pluss veel, et sa saad alati aldurit vahetada. Sa ütled, et elistad natukene kõrgemale võllile, ütled, et kuule, et meil siin ikka suusad on päris ristis, et me varsti kukume mõlemad kummuli, et vanaks ta sul uus inimene ja see on suur pluss, et kui sa teed mõne väikse putiigiga koostööd, siis see uksehoidja, kes sulle seal ei meeldi, siis sa lihtsalt pead seda taluma seda uksehoidjat, et noh, või siis vahetama ettevõtte, et ma ei saa nagu seda nagu küll mainimata, et see on nagu sellise suure ettevõtte pluss, et või sul on näiteks, ma ei tea, maakonnas mõni läheb selle, ütleme, selle sinu kontaktiga kuidagi raksu, siis sa saad öelda, et kuule, et see vend ongi mul võib-olla natuke selline keeruline, et pange mingi selline inimene sinna, kes sellega hakkama saab. Ja see ei ole vähem, ütleme, väärtuslik kui see kogu teenus tegelikult, et ma saan oma asjad ära lahendada nii, et mul on mugav, et noh, nagu minul endal on mugav, eks, et siis kui me selle auditi tegime, siis me tegime auditi mitte ainult siis arvutitele, me tegime ka kogu nii-öelda võrgu võimsusele, kõikidele nii-öelda internetiseadmetele, nii-öelda kliendi alas, meie enda alas ja siis võtan tegelikult tuli välja, et päris suur hulk igasugused võrguseadmed olid tegelikult mingist siis, kui internet loodi 91 aastast umbes, noh, enam vähem. Ja see on nalina ja siis selgus, et aha, et seal on võrk jumala nagu, seal on vaja kuskilt midagi peale keerata, midagi, kusjuures igasse maja tuli nagu super ühendus, on, aga maja siseselt oli see, et me arvasime, et meil on nagu suht okei. Okay, aga see plus on, mina ütlen, et rahaline pluss on see, et sul on uued seadmed, sest noh, võtame kasvi mingi läpaka, et sa ostad selle läpaka ja siis kahe aasta pärast tegelikult saad aru, et noh, sisuliselt ei ole sul sellega midagi teha, on, või et ala, ma ei tea, direkto uuendab midagi või mingi muu programm uuendab sul ja siis selgub, et aga see arvuti nägitakse seda ei toeta. On, et noh, need asjad tulid selle sama auditi käigus välja, mis võtaks, et mul oli selline noh, väga suur üllatus, et sa nagu arvad küll, et sul on nagu kõik noh, suht okei, väga erilisi, nagu ütleme, sellest, me noh, mingid ressursse või ütleme, programme ei kasuta, aga isegi siis saad aru. Aga, noh, aga kui me selle arvutuse tegime, siis see oli üks selline, noh, ikka mitu head 1000 eurot vahet, et kui sa oleks need seadmed ise ostnud, litsentsid ise ostnud, noh, siis ongi see, et sul on 2-3 aasta pärast on need amortiseerunud arvutid, nende litsentsid ümber tõstmine ja kõik see, noh, see ei ole päris nii lihtne, kui nagu algul tundub, et noh, ma tõstan lihtsalt ühest arvutist teise, noh, jah, ma ütlen, see oli hea kuulna, et sellepärast ma ei nõus siia tulema jagama. Et. Ma korra täpsustaks siia juurde, et selle meie nii-öelda aja jooksul tegelikult me käisime ka nii-öelda selle juurdevõtmise ja ka loovutamise protsessi ju läbi, eks ole, ja noh, nii-öelda jah, siin me täna keskendume küll nendele arvuti töökohtadele kui sellisel, eks ole, Indrekuga me tegelikult vaatasime esindusi kui tervikuid, et alates ongi seal võrgust andmesidest, eks ole, seadmetest, kõigest muust, eks ole, sellest halduspoolest, et sealt tuli see nii-öelda võitja see otsus, eks ole, ja samamoodi jah, nii-öelda, kus meil oli seal ühe uue esinduse avamine tegelikult ju oligi, et meil oli väga selgelt teada, mida meil vaja on, profiilid olid paigas, eks ole, tellimus tehti ära, asjad said püsti õigeks ajaks, ikkaid said ehitatud, eks ole, sisevõrgud said tehtud põhimõtteliselt mobiililevide, noh, kõik, seal oli kogu komplekt selles mõttes, eks ole, ja samamoodi ka ühe pool siis loovutamine, eks ole, kus nii-öelda te andsite oma selle poe siis, eks ole, edasi, te selle pakkujale ja telija tuli ja võttis oma seadmed, eks ole, ja kliendil ei olnudki tegelikult mingisugust nii-öelda vara kuskil kapinurgal, mis ma teen sellega. Ja selle uue esinduse puhul oli veel see, et üldse mitte nagu tänase teemaga seonduvalt oli, et
et Jõhvis seal on sellise piir , sellises piirkonnas , kus no ütleme nii , et ükskõik millise operaatori mobiililevi ja kuna see on osaliselt raudbetoonhoone mingisuguse sellise palju rigast rauda , siis tegelikult mobiililevi oli seal väga kehva . ja teate ausalt , väga tore oli öelda , et kuulge , mehed , tehke midagi . kuigi ma teadsin , et ei Elisal ega Tele2-l samamoodi seal levi ei ole . ja Telia tuli , pani sinna nii-öelda korraliku mingi , ma ei teagi , mis seade see seal oli , see vist ei olnud teie osakonna teema , aga saime nagu korda , nii et ka teiste operaatorite kliendid saavad meie majas normaalselt nii-öelda nii-öelda telefoniga rääkida , et sellepärast on mõistlik ja hea minu meelest sellise nii-öelda suurte tugevate poistega läbi saada . minu osa vist ongi sellega lõppenud , et juhataksin sisse siis selle osa , viimase osa , et Kristjan , lava on sinu . kõigepealt siis veel korra suur tänu Margusele , Eerikule , Adisele , Heikule ja loomulikult eriti Heikule , kes oli valmis tulema täna oma kogemust jagama , et nõus selle kriitikaga , et mis ma teen kodukontoris , kui mul ei ole internetti . et ma oskan selle kohta öelda , nii et ausõna , me püüame , me investeerime aastas umbes viimase kolme aasta jooksul oleme 50 miljonit eurot sinna pannud , et järjest jõuda kaugemale ja paneme jätkuvalt kuskil 10 miljonit aastas selleks , et sammhaaval jõuda . mis on positiivne , et ka riik on aru saanud , et teatud kohtades peavad kohalikud omavalitsused ja riik tulema appi , eks ju , ja läheb olukord järjest paremaks , et võib-olla kui üritada siiski positiivse külge näidata , siis me tulime sellest kriisi ajast siiski laias laastus nii läbi , et igal pool meie võrk pidas vastu ja tegelikult suuri katkestusi ei olnud . aga selle kriitika ma võtan omaks ja ausõna , me tegeleme sellega pidevalt ja katsume jõuda igale poole . Loodame , et ka 5G meie poliitikutel lahkel , eks ju , heakskiidul varsti meieni jõuab , ka see võimaldab mingitesse kohtadesse jõuda parema ühendusega , et tegeleme . Teine asi , mida ma tahtsin kokkuvõtteks öelda , on tõesti see , et kuigi tänane päevakorra , eks ju , nimi oli , et kulud kontrolli alla , siis me oleme täna , eks ju , enda haldusse võtnud juba äriettevõtetelt või siis oma klientidelt 20 000 pluss töökohta , mida me haldame . aga see ei ole sugugi mitte kõik , vaid see on mingis mõttes virvendus , et me täna haldame umbes 100 pluss , tegelikult 150 pluss ettevõtte IT-infrastruktuuri , mis puudutab ka kesksüsteeme ja kõike seda , eks ju . ja kui me teeme päris tihti selliseid seminare , kus me kutsume samamoodi nagu Indrekut kedagi rääkima ja tegelikult peamised argumendid , millest räägitakse , et miks see on hea mõte , ei ole raha . ja raha on hügieen , et me peame selleni jõudma , et loomulikult me ei saa öelda , et viige oma kulud üles ja tooge oma infra meie kätte või võtke töökohad hallata , see peab olema kontrolli all . kuid põhilised argumendid on see , et ma sain selgust ja läbipaistvust oma asjadesse selle kaudu , ma sain rohkem paindlikkust , ehk et mu kulud liiguvad koos mu äriga . kui mu äri kasvab , siis mu kulud kasvavad , kui mu äri kahaneb , ma saan ka kuludega tegeleda . ja võib-olla see kõige olulisem , mida paljud ütlevad , on see , et ma saan päriselt ühe teema oma laualt maha ja ma saan keskenduda oma põhiärile . Et täna järjest rohkem kogu see IT ja IT-info pool ka standardiseerub ja me suudame seda väga hästi teha . Ja kolmas asi , mida ma tahaks öelda , et kindlasti kõige suurem pidur selle asja juures on see , et kui personaalsed me suudame olla , eks ju , et me oleme suur organisatsioon . et võib-olla , millest räägitakse vähem , aga Heiko puudutas , on see , et kõikide klientide puhul , kellele me pakume juba nagu kogu seda tervikut , on miinimum 3 , aga mitmel juhul kuni 6 , vabandust , peab veel lähemal panema , personaalset inimest , kes tegeleb , ehk tegelikult iga kliendi taga on 5-6 tiim , kes tegeleb peamiselt , eks ju , selle kliendi teemadega , mitte ei ole . alates tehnikust , teenuste haldurist , kliendihaldurist ja ka helpdeski inimestest ja siis tõesti on , eks ju , Madise moodi müügijuhid , kes üldjuhul käivad sama kliendi juures uuesti , aga nad ei ole igapäevases kontaktis . ja veel , mis võib-olla on erisus ka , et mida me teeme siin organisatsioonis teistmoodi , on täna on see , et me kogu suurkliendi äri , mis moodustub , eks ju , siis fiks , mobiil ja telko ja IT-teenustest , juhime ses mõttes niimoodi kokku , et minu laua taga , kes ma vastutan selle äri eest , istuvad kogu aeg ka tehnoloogia tiimijuhid , ehk tegelikult meil on virtuaalne tiim , kes vastutab selle äri nagu eraldi ettevõtte toimimise eest , vaatab kogu aeg kliendi tagasisidet , vaatab kvaliteedinäitajad ja me juhime seda tegelikult siin ettevõtte sees nagu väike ettevõtet . mis
aeg-ajalt õnnestume, alati ei õnnestu ja kõikide keerukustega hakkama ei saa, aga me püüame ja pürgime selle suunas. Et nii palju oli mul lõppu öelda ja siin kohal veel kord, et minu nimi on Kristjan, ma vastutan suukliendi äri eest. Aitäh ja head päeva jätku, olge hoitud!